Ajénsia Notisioza Timor-Leste Institutu Públiku Tatoli IP no Vietnam News Agency ka VNA sei asina akordu kooperasaun servisu hamutuk iha área informasaun, fahe konteúdu, produsaun konjunta no mós interkámbiu entre jornalista sira. Akordu kooperasaun ne'e sei asina iha ámbitu vizita Primeiru-Ministru Vietnam Pham Minh Chinh mai Timor-Leste iha fulan Outubru tinan ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, akordu ne'ebé sei hala'o foku liu ba área sira hanesan interkámbiu jornalista sira, no mós fahe informasaun no konteúdu sira. Expedito Dias hato'o asuntu hirak ne'e bainhira sorumutu ho Embaixadór Timor-Leste ba Vietnam, João Pereira, iha gabinete SECOM foin lalais ne'e. Embaixadór Timor-Leste iha Vietnam, señór João Pereira, mai hasoru malu ho ha'u, ho objetivu atu troka impresaun. Liuliu kona-ba planu vizita Primeiru-Ministru Vietnam nian mai Timor-Leste ne'ebé tuir planu sei hala'o iha fulan Outubru tinan ne'e. I enkontru ohin ho señór Embaixadór, ko'alia liuliu kona-ba iha vizita ne'e, Primeiru-Ministru Vietnam mai Timor-Leste ne'e sei asina akordu haat. I akordu haat ne'e akordu ida kona-ba Vietnam News Agency. Atu asina akordu ho Tatoli News Agency Timor-Leste. Akordu ne'ebé sei asina entre nasaun rua, liuhusi ajénsia Vietnam News Agency ho Tatoli News Agency. Ne'e sei foku liu ba oinsá halo interkámbiu informasaun, tantu troka de informasaun entre Vietnam News Agency ho Tatoli News Agency, atu bele nasaun rua ne'e bele liuhusi plataforma ida-idak nian, hato'o informasaun husi Timor-Leste nia dezenvolvimentu liuhusi plataforma News Agency Tatoli nian, haruka ba iha Vietnam, News Agency Vietnam nian, i Vietnam mós haruka nia informasaun husi plataforma mai iha Tatoli News Agency Timor-Leste. Tuir planu, Primeiru-Ministru Vietnam sei vizita Timor-Leste iha fulan Outubru, sei asina akordu kooperasaun haat ida mak iha área média nian entre Timor-Leste no Vietnam, liuhusi ajénsia notisioza entre rai rua. Entretantu, Tatoli IP mak fonte ofisiál Estadu Timor-Leste nian ne'ebé kria tuir Dekretu-Lei númeru 21/2017, hanesan fonte ofisiál hodi fornese informasaun sira ho loloos no kredivel ba povu tuir duni direitu ne'ebé konsagra iha Konstituisaun.